Sé que nuestra relación no ha sido la mejor últimamente. Me siento horrible. Es como si me faltara algo. No sé. Las mujeres somos tan complejas. Hace tiempo que te tengo abandonada. Esto se ha tornado tan distante, tan aburrido. Ni pienses que este abandono ha sido fácil para mí. Quisiera verme y sentirme como antes. Ha sido fácil, no lo niego. Se ha vuelto una relación de fines de semana y me la paso trabajando y trabajando como un burro. Miles de veces te he necesitado tanto. Y quizás esa sea la razón por la cual a veces me he sentido tan fea, descuidada, completamente gris. Hasta mis amigas lo han notado. Tal vez es que ya no soy el joven de antes. Y me he olvidado de los momentos tan divertidos y tan lindos que pasamos cuando era más chamo. Ese tiempo que pasaba horas y horas contemplándote como un tonto. Coño, ya no te veo como antes. Y te confieso que he pensado cambiarte por otro. Tengo esa tentación metida en mi cabeza. Me duele saber que todo es mi culpa. Ya ni te toco, ni te veo. Es como que si no estuvieras aquí. Y te ignoro de tal manera que has pasado a ser como un adorno más en esta casa que se ha vuelto tan grande. Ya no siento tu calor. Te apagaste. Te has vuelto tan frío. Tú, al igual que yo, te has detenido en el tiempo. Mientras los demás evolucionan. Y tal vez esa sea la razón de mi indiferencia. Las cosas cambian. La vida cambia. Todo cambia. Nos hemos detenido en el tiempo. Sin hacer nada para que todo cambie. Llevo días deprimida. Tal vez sea por eso que me he alejado tanto de ti. Es mejor que sea sincero. La otra vez fui donde mi amigo Jorge Luis y me mostró otra. Se veía tan bien. Que pasé todo el rato que estuve en su casa viéndola, deseándola. La verdad no sé qué hacer. Estoy confundida. Ese día me sentí tan mal. Tú y yo tenemos tanto tiempo juntos. Me sentí tan miserable nada más de pensar en cambiarte por otra. Es el momento de tomar una determinación.
Es ahora o nunca. Debería hacer todo lo posible porque todo sea como antes. Valorar que estás aquí. Que siempre has estado conmigo. Solo tú me has visto llorar. Que solo tú logras sacarme la mejor de las sonrisas. Y solo tú haces que me olvide del cansancio diario. A pesar de todo, sé que cuento contigo. Y sería muy injusto de mi parte cambiarte ahora. Porque entiendo que en otras ocasiones me he servido tanto de ti. Verte allí me hace reconsiderarlo todo. Reconozco que con tu ayuda dejé de ser esa colegiala insípida que todos ignoraban. Y gracias a ti, mi vida cambió. Dejé de ser esa chica insegura para convertirme en una mujer capaz de acaparar todas las miradas. No quiero cambiarte por otra. Solo tú me haces sentir valiosa, bella, confiada y sobre todo me haces sentir como una verdadera reina. Porque tú eres lo más importante para mí. Porque tú eres lo más importante para mí. Tiempo ya que no te veo. Tu calor ya no es el mismo. Tiempo ya que no te toco. Te has detenido en el abismo. He paseado por las tiendas y fue ahí que había pensado en cambiarte así nomás. Y soy culpable, pero hay que decidir. No es como antes, ya nunca. Mis prioridades tengo que repasar. ¿Qué más me queda? No te voy a dejar. Porque eres tú, aunque no me des más, lo más importante para mí. Ay, amor, no sé qué te pasa. ¿Será que te faltan las pilas? Ay, amor, no sé qué te pasa. ¿Será que te subo el color? Ay, amor, no sé qué me pasa. ¿Será que me busco una nueva? Y es que en el fondo has sido tú la primera. Es que en el mundo no hay otra así.